Kɛ ɣöö tekɛ raan cɔl Kondit ɛn Mugen. Okay. Raan cɔl Kondit ɛn Mugen fi Canada tɛn. Khilafat kɛ Malong a ci bɛ jal fil hizb. Na Malek ya bɛy a ca ŋic khalis wä ci lɔk jal fil hizb. Muamara a ci rɔ bɛ jɔk tin fi Canada tin ku fi America. Ri lɔn ni yɛn an ci mat kɛ ŋa mi̱th Tuic kɛ tɛ lɔŋ thin. Ku ɛn ci mat kɛ kac kɔk tɛ lɔŋ thin ka ya kɛ yor thok murdiɛ. Ku bi ya bɛy ka ya muk ɛ position kɛn. Okay. An ci bɛ jam kɛ Malong. I brought to his attention. Okay. I brought it to Lual Daw attention several times. Al kalam da wisil lahad social media hiten. Okay. A cɔk a yan rai diɛ ba lueel rai siyasi ka kɛn Malong ka ba nhial tawali. Ima bi a lui blackmail. Wɛri nu yɛ Malong kɛ lazim ba cup. Or ima bi a lat min ɣɛr sabab. Okay. A lɛɛt ci ka mat kä Malong a ca kä piŋ. A jɛ thok guani nin. Ɛn jɔk kɛ thok. Kwes. Na man jaman bä dhuk ka ya muk political mobilization. This is where it went worst. Ene te kɛ gan thin kɛ gɛ Madiŋ Awil kɛ te fi Canada ba cuk bɛ la ka kɛ nec. Al muhim an ci ben a lo saburu kule Lina kac ka kac man Malong. A kac Malong wic. Muamara a ki kɔc yɛn ka ya man Tuic. A ki kɔc yɛn a tuk zatu. Kac kɔk kɛ mi̱th Tuic kɔk kɛ te fi hizib Malong Awil a ci ka lu targeted. Ya Uncle Dangar ku yi, ku ja mi̱th Tuic kɔk, including Wun Karbino. Wa ci Malong ci na bɛy kɛ ran chief of staff. Okay. So this thing here, ci ran ku jien, hatta fil hizib ci ran ku jien. Ene te raman thin kɛ mi̱th Madiŋ Awil kan. Ene a dek luɔi ba jam fi social media kɛ rai diɛ ka lɛ dɛn. Okay. A gueny Madiŋ Awil. Okay. A gueny nani Madiŋ Awil. A gueny Malong Awan. Okay. Ka ci Malong Awan ci ye weu. Kua ci bay ɣɔc kuɛn a ki ɣɔc bay. Ene ti jɔ bi ja ɣet min shabab le rodit le diadit. Al mawdu ma wigif. Tayib, kɛn de dɔ ala ka community Tuic kɛn. Ca kaŋ ben ene tene community Tuic. Tuic ci kaŋ ber thin. Mɛ lɛt kɛ yɛn kɛ wɛt Malong Awan ɛ Tuic ɔ kinɛ piŋ tin fi social media. Lakin a ŋic kɛ wɛt nu kɛn ɛ siyasi kuɛ a dun wala kɛ hizib diɛ. Okay. La haddi bi ja bɛ ben kɛn Bol Mel. Kɛn Bol Mel in ci kɛ ja ben a wadhin thin. Inu yɛ Lina Parek a ci lɛ bi rer kɛ kɛ ran cɔl Malong Awan kɛ man Madiŋ Awil. Ku yɛn ɛ Bol Mel yɛ luɔi criticize. Malong Awan ɛ lazim ran cɔl Lina Parek bi cop. An ci garar diɛ ca bɛ. Ku lɛr yɛn an ci te fi maktab, kɛdɛ Malong Awan. Wɛt a yiran. Kua yɛn ɛ wek a luɔi blackmail. Ka yɛn an ci thok Malong. An ci ru resign kuɛn ɛ jal yɛ. Lɛ ben kɛnɛ Bol Mel kɛnɛ ŋut yɛ siyasa. Lɛ ben kɛnɛ Bol Mel. Okay, fa ayi hizib degi muamara. Ayi hizib siyasi degi muamara. Ku kɛnɛ ji̱n wala kɛ Tuic. Kua ji̱n community Tuic ca kaŋ ben dee bɛ luc tɛki. Lɛ yɛn a lui muamara hizib Malong ic. Okay. A cin maktab Tuic. A cin bany Tuic ca kaŋ yuɔp ku lɛl yɛn a nek muamara kɛ mi̱th Madiŋ Awil. Dee inɔ alaka bi hizib. So ɛ tok kɛn. Lɛ ben kɛnɛ Bol Mel. Ka Bol Mel ca luɔi criticize kɛ Junubiya. Yɛ ran yɛn ku ja Gal Macar ku Junubi ben a cɛ luɔi criticize. Kua luɔi criticize kɛ Junubi ka muk position hukuma. Okay. A lɛ ben kɔ wɛ rɔ Tuic. Ka cɛ yɛn maŋ Tuic ɛ tok ɛn ɛ mushkila kɛ Bol Mel. Kuɛnɛ kɛ wun cɛ lueel yi raan cɔl Bany Ŋuɔ̱t yi nɛ cɛ bɛy fi media. Kua cɛ bɛy kä dek ba lueel kɛ ci bi nhiaar kɔ cɛ yini tok ɛn ci bi cuk nhiaar a wut Tuic. Bol Mel a cɛ lueel criticize at my own personal level. Kɛ lay dɛ pɛy. Okay. Lahaddi ma bi mi̱th Tuic individuals. Hukuma i̱ bikɛ yuɔp. Okay. Kuɛ ŋic in yin tɔŋ ŋɔɔk kɛ kɛ Tuic a cuk nyaay. Wä mi̱th Tuic wä te fi media ben tɔŋ ŋɔɔk kɛ kɛ Tuic cuk nyaay seriously. Okay. Na mɛ lɛ mi̱th Tuic lɛ kɛ ka yuɔp ku rin kɛn a ca bä kɛ luel because ɛn a ma dara dhurɔm. Kifaya kac kɔk mashakil kɛ tekɛ kɛ thin. Na man yup kɛ gɛn a ca tuɔc list kamil. Okay. List kamil. Kɛ lo̱r ɛn maktab Bol Mel. Okay. Ku jak kɛ lo̱c mi̱th ŋɔɔk maktab Bol Mel ic. Okay. Ku jak kɛ lo̱c mi̱th ŋɔɔk kɛ kɛ Bol Mel, ku jak Tuic kɛ cikɛ lo̱c dismiss in so many high positions. Okay. Kɛn ben. Ɛ kɛ ŋic Tuic ben. Do I have to say that? No. Nɛ man yup kɛ gɛn gualɛ ya nɛ ma shugul. Yup kɛ ran cɔl Mayar Cier. Ɛ tɔŋ ŋɔɔk ɛn ŋun thärku. Kua yuk ku raan kɛ lui against interest ɛ Tuic kɛ cu päl. Rac diɛ dan cɛ luɛ kɛ Lina Parek. Okay. Ku ben rac ɛ Tuic bɛ lɔk ben ni raan cɔl Bol Mel kä lo̱o̱ ya ci te fi the interest of Tuic. Okay. Mi̱th Tuic juec a pay dit. A cɛ kɛ lu dhorru fi Nile Port because of him. Mi̱th Tuic juec a pay dakhalu fi mashakil because of him. All right. List kɛn a cɛ bɛ tuɔc ɛn kɔ cak tiŋ ben wä Tuic fi page kun Tuic. Mashi. A cak tiŋ. Mayar Cier saw it. Okay. Ana ma gasarta. Ana kilu gasar. Ci mɛn ci wä tɔŋ Tuic ci wä thor, ana ma gasarta. Ana jit falen, ana exposed mi̱th ŋak kɛ kɛ ta fi maktab ta Bol Mel. And I expose everything ɛ lo̱c mi̱th ŋak fi Nile Port ku fi maktab Bol Mel. Okay. Until bi Bol Mel bɛ ja yök wä ni mɔth wä serious. Go wen adɛ ma ker thiar go cɔl. Bɛ ŋuɔ̱t in ki kaŋ ben bɛ fi media ku lɛ Lina Parek in a dɔk bä Bol Mel bä pɔl. Because you knew ɛn ɣän kɛ luɔi ɛn ɛ kɛ wi̱i̱ kɛ. Okay. We were trying ku bi muith ŋɔɔk kɛ te fi maktab Bol Mel kɛ luɔi kuat kɛ mu kɛ luɔi perfected. Ku in ki ben bɛ ba lɛ ɣän Lina la ka̱jɛ. Okay. You did not come out. Mashi. Ca join. Tini ci na join ku lɛ Lina pal Bol Mel ku ran ci kɔc lɛn a cɛ maslaha diɛ. Bol Mel ran hukuma ku ran opposition. Okay. Kua jɛ lu criticize ma fi well enough fi Clubhouse. Why do I have to go so hard? Tini ci ni ŋɔŋ te icho. I went so hard because the ŋɔŋ te icho. Okay, ku yini ki ben bɛ ba lɛ ɣän Lina ka̱jɛ. Then you knew it was serving the interest in wi̱i̱ yin. Mashi. Ca kɔc nɛn. Ca ben bɛ, ca yuɔp, ca lɛ ku lɛ ɣän ka̱jɛ. No, you didn't. Mashi. A cin tuny ci ben bɛ ku lɛ Lina ka̱jɛ. Wek Tuic, dek tuny ci ben bɛ ku lɛ Lina ka̱jɛ. Wa luny Bol Mel criticize. No. You guys didn't. Mashi. Nɛ man jɔ wun a nɛ ma ker thiar. Jɔ la ben bɛ kɛ ma dir Bol Mel. Kɛ muɔny Tuic. Muɔny a kuar. Okay. Nɛ man jɔ Bol lɛ gen ku lɛ nyɛ nun Tuic kin kɛ rajɛn. You need to do something. Ɛn ci wun a nɛ ma ker thiar bä la thin. Ku cɛn kä mi̱th ma diŋ a wul ben tekɛ cin wɛɛw. Ɛn a jɔ mi̱th ma diŋ a wul ɛn jɔ kɛk ben bɛy ben yi go̱o̱k wel a yi ŋa a yi a kuɔt ma tuɔŋ kɛ ci kuɔc dit fi kulu makan. Ɛn jɔ kɛk thin ku lat kɛ yɛn. Ku lat kɛ a gɛl, ku lat kɛ a dhar dit, ku lat kɛ jaŋ ben, ku lat ma yɛn, ku lat my whole entire family. Ku lat Tuic ji̱ ben. Okay. Ku kot ɣöö gaman. Ca ben bɛ ya that time. Ku luel lɛ kɛn is not right. Lina Parek a luel right de. Kɛ yɛ man Tuic or kɛ yɛ Junubi a cin kɛn community bɛ luel abuse. Ca Garaŋ Deŋ Aguɔr ca yuɔp at that time. Bɛ luel ɛŋu kɛn Tuic luel abuse. Wanu Lina Parek kɛ luel right de. Or inu yɛn a Gal Macar kɛ luel right de. Ɛŋu kɛn tiŋni cɔal a dhar dit kɛn yɛ bɛ luel abuse. Kɛ tiŋni di Tuic. Kɛ tiŋni ci Junub ci luɔy. Ɛŋu kɛn yɛ lat. Mi ni̱n lueel yini jam dignity of different communities. Okay. Ca ben bey yɛn in at that time. Ca ben bey. Ku lɛ Garaŋ Deŋ Aguɔ̱r kä te Juba tɛn. Kä yɛ bäny Aweil East fi Juba. Ku lɛ lɛ bäny Garaŋ kɛn kä wi̱i̱ bi kɔc. Lina Parek. Ɛ siasi, wor ni yɛn kɛ nashit siasi. A Gɛl Macar ɛ siasi. Kua luel kä araken, kua luel kɛ Junubin. A cin kɛn tuic kɛn yɛ lat ic. A cin kɛn dia̱t dit tuic kɛn kɛ lat, a ba dhɔt dit bi a diec, a bi man Lina Parek bi a diec. Cɛ ti. A bi kac dit a tiɔɔp kɛ ka diec. Ca ben bɛ at that time? No, you didn't. You said, ko biɛr biɛr du. Mashi, you did not say anything. Okay? You did not say anything خالص. Inji biɛt bas. Mashi. Ku ja lat jɔ wat. Ɛn i̱ lat a kol ku wa kɔw. Mi lan piɔ riak. Ku cien kä warning kat diak gam kek. Cien wä dan ma ker thiar. Ku ci gam. Okay. A cin tuny ki jam kɛ ɛn tuny te fi leadership ki jam kɛ ɛn a liwä yin ki jam kɛ ya. Lakin tuec kɛ te fi hukuma a ci jam kɛ kek ben. And they know their name and I'm not gonna mention them. Okay. Lakin a yup ɛn fil khas kɛ lɛgi. All right. I did my part. Na ma lɛ a dan Deng Majok len ben bei. Manasaba ic, manasaba dun luɔc kä du wek tuec. Ku cien kä lo̱ŋ cɔl. Ku yin a cɛ lueel ku lɛ yin in a Parek te dek ɛ lo̱ŋ ba. Kɛ lo̱ŋ wi̱c tuec kä cɛ in beren. Okay. Na ma lɛ a daw len wende taw yɛ kɔ cien. Ku cien kä lo̱ŋ col wek tuec. Ɛlɛ Lina Parek ɛlɛ kɛ lɛ dɛn. Okay. Yin bany ŋot ca cɔl. Ku ba dee di exactly ŋu ciendi. Ba dee di exactly nu yɛn a yɛ kɛn Bol Mel kɛ ŋu kɛn tuc jiec. Ku a yɛ kɛn Bol Mel kɛ ŋu na dan di diec kɛ ŋu kɛn a guɔk ma nyuɛt ma kɛn yɛ diec. Ca luɔc solve yin kä yi bany tuc because a wok mi̱th tuec wok a cɛ ni ma tuɔm. Maktab Bol Mel ic a wok mi̱th tuec wok a cɛ wok ni ma tuɔm. Did you reach out? Okay? Yin, did you reach out? No, you didn't. Kwes. A dan Deng Majok a ci shakwa dee ci yath. Ca lui follow up kɛ shakwa dan dit. Lenu dini ci lui follow up kɛ shakwa dan dit, it would have solved the problem. Lakin al mushkila ini yin in ki lui follow up kɛ shakwa dan dit. Tamam. Khalis in ki lui follow up kɛ yɛn. Tamam. Min jɔw mushkila da bɛ lu helu yɛn kɛ wena dan Deng Majok. Ku jɔw mɔdhu jɔ thok. Ku jɛ Madiŋ Awil jɔ kuɛ jɛ kɔc. Madiŋ Awil min in jam. A cɛ jam kɛ yɛ tok ci man a wun ca ta luɛl. Madiŋ Awil ɛ ben kɛ yɛ community. Ɛ gadhiya siyasiya ɛ yɛ jam kɛ yɛ community. Kɛ di Madiŋ Awil. Okay. Kɛnɛ Bol Mel kac kɛ tharen. Awil is ɛ tok ɛn tharen. Kuma Madiŋ kɔk ja pɛr thin. Okay. Awil is ɛn tharen. Pan cɔl a biëm nom ɛn tharen. A kɛ a ben be kule yom kɛ kɛ thar kɛnɛ Bol Mel. Okay. Yɛn ɛn ci la ben be kɛ a victim. Min a yudɛ dun wek ɛn ci la ben be kɛ a victim. Lɛnu Madiŋ a ki lɔ kɔc. But ma ci Bol Mel nyayɛ kä daŋ Bol Mel ci nyay. Okay. Madiŋ a ci lɔ wel yɛ yɛth kɔŋ wur kɛ lɛ dɛn. Ɛŋu yɛ wi̱c kä ba lo̱o̱y? Wek tuic ɛŋu kɛn yak wi̱c ba lo̱o̱y? Ɛ wet ban ba than yɛ kuɔr yɛ nom. Ku jɛ ya tet thar bi a kɔric ɛ wä ni̱i̱m ci min ciɛ lo̱o̱y kɛ ya. A kɛ yɛ ma in bi la thar ku kär ɛ wä ni̱i̱m ci min ciɛ kɔr. Ɛ yɛn wi̱i̱ kɛ ku ja biɛt ɛ wär ŋu? Wä ci ŋu yɛn di? Ɛ yɛn wi̱i̱ kɛ wär ŋu? Ɛ ŋa wi̱i̱ bɛ lo̱o̱y please exactly? Ran luɔ̱c please ɛ ŋa? Ɛ ŋa ni tuc asli ba tin wɛ ŋa cɛ tuc asli? Ɛ nɛn Lina Parek ɛ nɛn kɛ yɛ tuc. Hor. Ɛn banɛ ja bɛ gam bia bɛ lu abuse ku biɛt ɛ wär ŋu. Yïn ŋot ma ya̱a̱r nɛ mɛ lɛt kama cɛ tiŋni ti tuic. Ku yïn a yɛ lueel lɛ the dignity of older people kɛ muhim. Ku na ma yɛ tiŋ thonɔ. Ɛ nyɛrɛ tuic kua di tuic kua thiak tuic a ci ni cɛ lɛ thin. Okay. Ti cɛ lɛ thin a liw. Ɛ tiŋni ti tuic. Dignity ɛ lueel ka can ma diŋ a wil ka ca la lat kɛn na dignity ɛ dia̱a̱ dit tuic tɛk to know. Where is it? Ca luɔi kɛn, did you search for the dignity of these people? No, you did not. Bany ŋot. Hali ni ci biɛt. As if no nothing happened. As if nu in ci da̱a̱y wal garib fil mawdu in thɔŋdu a cɛ luɛl yi lin a parik video ku bi na ya ka wä cin video a luɔi miss. Izan ka luro dɛn a bin a cɛ ka ti. Ku yin ci biɛt a cɛ lin a ŋɛ jun mawdu siyasi. In ci biɛt because a ŋɛ jun tɔŋ Bol Mel ɛ ŋun a thar. In ci biɛt because you didn't have any interest in it at that time. Kɛ ti yin in ci dom interest in at that time. In ci biɛt lelu ran li̱i̱k abuse kɛn ɛ tik. Kua ciɛ muhim ɛ muwatin adi. A ciɛ muwatin dee weu. Kua ciɛ muwatin lui hukuma ic. Kua ciɛ muwatin dee kɔw. A cɔk a yɛn cɔk yuɔm num kɛ lat ka ciɛ muhim. Lakin a ya muwatin dee kɛ ki̱th kɛn ben wen. Ana mutakid gudin ci lui dafɛ. Okay. Ana mutakid gudin ci lui dafɛ. All right. Fa yan gui ba luel la in ci bɛl mutakhir shuwaya. Okay. Leno mɛ lɛt ko wokɛ lɛ i rathin ko ci ŋa ca luel. Ena Garaŋ Deng a gurɛ ni madhu a kɛn yuop. You didn't call him. You ignore the whole thing. Ku jɔl a ben ma thin ka yɛ luel ka dɛ kui̱ bin lin a parek bin a dɔk. Ku jɔl a ben ma thin ku jɔl a wee jaŋ nom. Lakin ya nan cɛ surprise ɣɔc wee. Leno Karabino a ɣɛc wee ko wadai. I'm not surprised. Okay, I'm not surprised. Leno raan ɛ ja lulu celebrated kä yɛ ŋɛny kä yɛ kɛc. Lakin we know ɛŋu kɛn ci ɛn di. Okay. Raan cɔl Buɔnɛ Malual. A mɛn tuic ti dit. Simply because in a cɛ kɛk kɛ raan cɔl Garaŋ Mabior. Tuic ti dit took a side kɛ Garaŋ. And hated Buɔnɛ Malual min ɣɛr sabab. Ɛn a luɔi kɛn cɛ garib yani. So a lurɛ dɛn nɛn, I'm not the first one. Kɛti khalis, I'm not the first one. Fa dɛ ma bi asir mai ne wɔj wei ma bi asir mai khalis. Leni al cɛ tiŋ kä lorɛ tuic kɛ dit a pɛy. All right. Fa yɛn a cɛ ta̱a̱ fi public, kä ba ta̱a̱ kɛ i̱ tekɛn fi public. Now lɛ ben kä cɛ kɛ lueel. A cɛ lueel a lin a parek. A lat. Kä ci path bi raan bi la bɛy. Bi ba̱ny te piny bi kɛ ben a lat. Bany ŋut. I am not the first. Pan a Tuic ɛn ca lat bɛy pan a Tuic. Ku yiri a bardu ɛn ca koc luoy categorize. Awal haja ɛn cɛ lɔt ɛn ɛn. Kɛ diɛn a lueel a ya cɔl kɛ loŋ ba yɛ gin. Kua ya lat ka lat dun cɛ luoy repeated. Cɛ gin luɛl yɛn. Lenu ran a lat ran a lui fɛlɛs ɛ ran wun ci dum wil. Lakin an alhamdulillah, I'm gifted. Okay, I am gifted jam a jan cɛ lɔt. Ɛ kɛ ci ran luel ni a luel. Kua lat din ki lat bɛ tariga ma gul. An cɛ la kac thar nɛn. Okay, da ma sali bi. Okay, ka kui̱ ba lɛk i̱ man bai. Wan bi a lat pan a Tuic. Ɛ wun wulin. Wun wur tawali. Cɛ thɔŋ ja̱ŋ ɛn ci la jɔl. Cɛ thɔŋ ja̱ŋ ɛn ci la jɔl. Bi bo̱o̱r bi la thiŋ cieŋ a Tuic bin bi lat ic piny bi lat bin cieŋ ci nya̱ŋ thi̱n. Kuɛ jɔl ɛn cikɛ yɛn a jɔl ci min ci yɛn a jɔl. Okay. Ku zaman kini rɛthi. Ca bɛ ben bey ku luelɛ thɔŋ ja̱ŋ la ka̱a̱c ji̱ kä ci path bä community dɛr bä la lat. Ku thɔŋ ja̱ŋ zaman dak cin community ci lat. Ɛ raa yɛn ci lueel ku la ku jolɛ ku la ku lɛdɛ ku a yɛ bä dama bi ɛ lat yɛ nom de kɛ community la lat. Okay. Ɛŋu cɛ loc thin at that time? Kini Tuic kini bɛ lat ɛ ben. Wa lɛt ka jiŋ dit. Okay. A bi kac kɔk a kat i̱ tin la ji̱ ni̱t ala wac. Gua ji̱ ni̱t go̱l a kuec. Ɛ yɛ li̱t a pɛrɛ kɛ kɛ. Tiŋ cɔl a guil ma wi̱i̱n. Min lɛt in pan cɔl Tuic. A bi diet a kɛt thi̱n. Ɛ li̱t a pɛrɛ kɛ kɛ. Ɛ li̱t a pɛrɛ kɛ kɛ. Min jɔɔk Tuic jɔɔk kɛ na lat i̱ path a yi raan kä jɔɔk rat ku ji̱n kä Tuic lɛt dic a yi raan jɔɔk rat ku ji̱n kä Tuic lɛt ɛ li̱t a pɛrɛ kɛ kɛ. Ɛn ɛ tini ka ru rac tini ka kɛn. Ti wi̱c bä raan a wei kä yi la thuŋ cin kä raan luɔ̱c kuec luɔ̱c frame. Kɛ kɛ cɛ lo̱c Ustaz Nuɔ̱t in yi ni ca a wei ku luɔ̱c a kuec a luɔ̱c frame. Okay. Yi ni ki ben be ɣɔn. Okay. Bä wun wulɛ bä jɔ̱ɔ̱ny. Even though thɔŋ ja̱ŋ a dek hak. Ci min dek an hak ma thin ku luɔ̱c dismiss. It's the same thing you did the last time. In ki ben bey. Okay. In ki ben bey khalis. Kua lɛri kä cɛ ka piŋ a yin yen a ki thɔŋ wa a ki ka kaŋ duel. All right. War ben kä Tuic ben kɛ lat yit. Ran cɔl Deŋ Light Skin. Ɛ yan ya lap a lɔt kä yɛ. Ɛ yan nɛn. A cɛ yan. Mi ri rɔ fi Clubhouse. Kä Madiŋ Awil kɛ yɛ gel nyin. Yɛ gel nyin kɛ lɛ. A cɔ ku jam, a cɔ a ɣöö jam kɛ piny Tuic in tet. Kä Madiŋ Awil a yio̱w rɛt ka yeth. A cɔ ka jam kɛ yɛ kädan wun cɔ rac cuɔth in tet ku. Kä Madiŋ Awil a ci la kal kal, a ci la kɔl kɔl, a ci la yel lɛ. Bi ka ya rer kä ka lui apologize tin kek fi Clubhouse. A ci guɔ mat a ŋɔɔk ma thin, a ci guɔ mat a ŋɔɔk ma thin, a ci guɔ la̱t ma thin, a ci guɔ ma̱c thok ma thin, ka ya ja rer kä ka lui apologize tin kek. An ci piɔ̱ bɛ riaak ku lɛl wɛn Tuic, ɛŋu kina kɛ kɔk nyin Madiŋ Awil buɔp. Ma a dek kä thin ma cɔl a pa̱dic. A ci bɛ luel Lina tɔŋ tɔŋ a ci kädaŋ. A ci rɛk nim. Kuadan ma dhal kɛn. Yɛn dhal a ca lɛ ba kaŋ door min ajli maslaha diɛ. Bany Ŋuɔ̱t Mayar. Dhal nɛn Lina Parik a ca lɛ ba kaŋ door min ajli maslaha diɛ nɛn. Okay. Min jiɔ Madiŋ Awil jiɔ a gut kɔthin. E cɛ kɛn a jɛ ku jam ka gut kac kɔthin. Kɛ lɛ pal kɛ kɛn Madiŋ a bi lɔk yɔ. Ita di. Okay. Ita no. E yan kɛn a cɛ yan. Ku wä thar tɔŋ ŋɔk kɛ Madiŋ Awil kɛ tɛ wä kɔth tin. Min jiɔ Madiŋ Awil kac wi̱c. A cɔk a tɔk dɔk kɛn bä kɛ dɔk thok bey ka wur kɛ lɛt kac. E yan kɛn. Lenɛ kɛ ka kɛ dä piɔ̱ Tuic wän thɛɛr. A kä kɛn kɛ Tuic lat ic wän thɛɛr. E raan cɛ ja gam rat bi rɔm kä kɛ gɛn a liw. Cɛ tiŋ raan cɛ ja gam rat bi rɔm kä kɛ gɛn a liw. Ku ya ruun tɔ nhial kɛn a ca gam. All right. A ca gam rat. Len yin a riɔ̱ɔ̱c jɛ tok kɛn dɛ kɛn yɛ ria̱a̱c lakin a kuadan kɛn ni ŋuc a ra ria̱a̱c. Len a yɛ dhieth kä raan cɛ dhieth already. Okay. Kua yɛ yɛn fi kädäŋ fi haya shababiya kɛ raan rin ka ŋic kek. Whether ŋic kä path wala ŋic kä rac yɛ dama rin a ŋic kek. Cɛ ti a lɛ ben kek wun ci raan lo̱c riɛl ko̱ŋde. Kɛ raan ci lɛ bi duŋ wec kä cɔk. Okay. Kua lueel raan ci rak puɔl ka cath kä ni̱i̱m kɛ yɛ ŋic nyɛn ŋak kɛ cath kä cuk lo̱c kädɛ ben. Kɛ ŋuc a raan ria̱a̱c bi raan rɔ ja kuɔɔr. Bi raan i̱ dhol for what? Wär ŋo? Ɛŋa nin pan ɛŋɛk? Okay. So yɛn a ca ja gam. Bany Ŋuɔ̱t. Min jiɔ Madiŋ Awil jiɔ kɛ ɣet kɛ yɛn a bikɛ ŋa̱ny thok pan cɔl Canada tin. Itä di? Itä di? Min ŋa̱ny kɛ thok Canada tin. Ɛn can break ja nyaay Facebook ic. Kɛ käden ɛn a tieŋ tin. Tuic te di? A individuals from Canada kɛ ka ca bɛ yuɔp. Ku luel Lina Parik kɛnɛ Madiŋ Awil a cieŋ thi̱n. Ti wee kɛn wee wi̱c kɛ bin kä lawyer wi̱c kɛ ɣöö rɛɛth thi̱n. Yan kɛnɛ Madiŋ Awil ca kap. An ci bɛ la ku jiɛn kä war ci mahkama la ku a cek. War ci high heel war ni ban kä kɔc 8 hours. Mahkama ic. I bought the shoes. A bä kä nyuɔth wek next time. Cɛ ti. An ci la ya ku jiɛn kä suit ɣac kek. A can bi doŋ kɛ zikra. Ɛ tɔŋ yan jahiz. Video kɛn ɛ ben a cɛ kɛ luɔc save, cin video kɛ luɔc save. Ɛ tɔŋ yan jahis. Okay. Ɛ tɔŋ wiec ban my saving ban ɛ kan thin ben. Ku ba tiŋ ba diŋ a wulɛ ka yath nɔ. Okay. Min ŋäny kɛ kɛ thok kɛ kɛ dɔm ku luc kɛn intimidate tin. All right. Ita di. Ci piŋ. Ku kɛn ben min ajli siasa ben cɛ community. Min jɔ community ma diŋ a wulɛ ca ben ŋäny thok tin. En cɛ ca ben a community. Lakin all this time ayɛ politics. Lakin nyɔm min jɔ kɛ kɛ ben ŋäny thok kɛ community. Wä te ti nɔ wä cuec. Tak di. Ɛŋu ca bɛr thin. Min jɔ ma diŋ a wul jɔ kɛ ka laat a bi tuic kɔ ka mɛt thin. A dee mi̱th kɔ ka diaŋ jɛ ka tiŋ kɛ ka babey kɛ kɛ lɛɛdɛn. Kɔ kɔ ka ya ka tiŋ kɛ ka la mat ma diŋ a wul. Ya tiŋ an da̱a̱ wek ben. Lakin ɛ wet ci kɛ tɔŋ dhuk ba cɛ lic. An da̱a̱ wek ben kua ca rɔm kä wek ben kä ci ran lɛ wɛn wek i̱. Cɛ tiŋ. Ko cuɔ̱ŋ rot piny Facebook ji̱ tin wä thok tin a buk liŋ liŋ. All right. Lakin ɛ wä ni tɔŋ a cɛ thuɔk ba cɛ lic kɔ cɛ wä can da̱a̱ wek an da̱a̱ wek. Ɛ kɛ ba ka̱c cok kä wek ɛn a tiɛɛt. Okay. Kɛ ba ka̱c cok kä wek wek kac kɛ wek an da̱a̱ wek ɛ ɛn a tiɛɛt. All right. Bɛny ŋuɔ̱t. Kä kɛ ben ma lɔ ba ya lɔ rɔ di nyin. A cin tuny ci ber thin. A cin tuny ci jam thin. Intimidation. Okay. La lat. Kuan kɛ rɛy ben a lɔ rɔ tin wä nyin ma diŋ a wul kɛ loc ma diŋ a wul tin. Kɛ ti. Tin a ciɛ wä rɛ rial ɛn. Kä ma diŋ a wul a ca lɛw thok. Okay. Ku ma diŋ a wul ya bɔrdu. Piny tin Calgary tin an cath kä nyin tin wä ci ŋä ci tak. Kua tak ka yuk ya nɛ kac. Wä te tino tuic ci te Calgary tin. Tak di. Wä ci da̱a̱ yɛn mi lo̱o̱c kä ki̱th kin mi lo̱o̱c rɛt. Okay. Wek da̱a̱. Kä yɛn kuc bɛ lɛk wee. Wä go̱o̱r te fi karn 21. Pan te technology te in kä cin ku ka ya ci piöc more than before. Yɛn a ca lɛ bä bɛ mɛt Karbino Cok ku yɛn ci mɛt ran cɔl Bɔra Malual Cok. Cak piŋ. Ɣɔc wei. A ya piŋ pan a tuic a dee te di̱i̱t ɛn thi̱n. Lakin a ci ɣeet te diɛ ɛn Lina Parek. Okay. A ci ɣeet te diɛ. Lɛnu yɛn ɛn dhieth ku diet Arab ɛ cin det ŋiɛc ɛn ɛn more Arab than anybody else. Okay. Kuɛn ɛ more Muɔ̱ɔ̱n than anybody else. Kua luel kɛ lel kɛ siasa waskan. Kɛ thuecku a buk do̱ŋ wei. Kua luel kɛ ɣɔc wei ku ɣɔc rut wei a bi raan det bi do̱ŋ wei. So kɛ ɣɔc wei a ci path. Okay. Ya jama, a kuro yek fursa ba raan kaŋ det. A kuro yek fursa ba raan ba ŋic. Okay. A kuro yek fursa ba raan ba det. So a luel kɛ siasa waskan. Ti luel kɛn kɛ siasa waskan. Kua thuec ku tamam. Cɛ tiŋ. Kä wär siasat kɔk cɛ kä tiŋ pan a tuic kɛ thuec kɛk. Cɛ tiŋ. Kua wär siasat kä jɛ dhiɛ mat a kol. Ala bɛ tuic a rom nhiak kä luk ben wä det. Kä tɔtku wä thok. Cɛ tiŋ. Cuet cuet bi kursi bi cuet cokɛn. Ɛ kɛn a ram ŋi̱i̱c wä pɛy. Kɛ wek zaman kɛn zaman tuic ɛ piöc. All right. So a ciɛ zaman thɛɛr lɛ bi a yi raan a path to get away with anything. All right. Fa ɣɔc away jak puɔl cal kɛ tɛm zaman Karbino ku ja zaman Bɔra Malual. Dua cɔl ben piny tem kɔ fi zaman te wuk thin mathin. Fa yi raan cɔl Ŋuɔ̱t Mayar. Kä kɛ ben man bay a kɛ ci rɔ lo̱o̱y. Lɛ ben a kɛ wuni luel ku luel yɛn ti degen kɛ ba. Kɛ kɛ wi̱i̱ tuic kɛ duk ber. Kɛ yɛn wi̱i̱ bɛ jal thiec. Raan cɔl Garaŋ Deŋ Aguer. Wan bi yɛn bɛy kɛ kɛ warɛga. Kuɛ yɛn a jam at that time. A ci raan ri jam ɛ yɛn a jam. Wan bi Garaŋ Deŋ Aguer bi yɛn bɛy kɛ kɛ warɛga. Ku lele wä go̱o̱l a bul a rɔm raan cɔl Kiir Mayardit. Ku buk ŋic ɛŋu lat Madiŋ Awil. Cɛ bɛ bɛɛr kin. Cɛ bɛɛr nɛn. A kɛn a bɛr. Na man ɛ le raan cɔl kädäŋ a yi cɔl ŋä diɛ. What's his name? Ayin Duaŋ. Na ma le Ayin Duaŋ lo̱ny ɛn a tueŋ ɣöö raan cɔl Simon D. Luelɛ yan ci wät raan cɔl Lina Parika ca piŋ ku ben wät Simon D ben piŋ ku lo̱ny ku luelɛ yan gua luelɛ ka kɛ ŋuɛn bi lɛ tueŋ. Audio kɛnɛ rɛthin ca bɛɛr kɛn. Ɛ raan dit hukuma ni luelɛn. Ɛ raan community det ɛ luelɛn. Ca ben bɛy ku luel yi raan cɔl Ayin Duaŋ kɛ ca luel kol wan a cien dede. A ci lu buk mith a social media buk a lu ca jɔw. Ca tiŋ Lina ba dɔk ku dak raan cɔl Simon D. A cien dede kɛ cɔl salam ku peace ɛ muhim a pɛy tin wok. Ca lo̱ kɛn. Ku yan a kɛ bɛr. Nɛn a ŋiɛc inu kɛn a ciɛ lo̱ŋdiɛ. An ci bɛ ti to 2 weeks. Ci ran ci ben bɛ. Manasabat juec a pay di̱i̱t a ci kɛ lueel. Wa ci ran cɛ bɛr thin. Ɛ yɛn a cɛ bɛ bɛr. Ku wan la bɛr a kɛ kɛ bɛ nhiar wek Tuic. Wek Tuic a wun wek cam Madiŋ Awil. Wek Tuic a wun wek dek senior kun ci wek a ni mat thin Madiŋ Awil. Okay. Dee raan cɛ bɛ bɛr kɛ. A ci raan cɛ bɛr. Kua ciɛ lo̱ŋdiɛ. Ɛ lo̱ŋɛ. Khalis. Cak bɛr. A kɛ kɛ bɛr khalis wec biɛt. Min jɔk Garaŋ Dɛŋ a go̱o̱r jɔn i̱ yuɔp. Ɛn i̱ yi lɔ dɔk. Nyan cɔl Lina Parek. Cuɛ jɔk i̱ la ben bɛy Tuic nɔm. Acan in you want to protect masalih ku kɛ raan cɔl Garaŋ Dɛŋ a go̱o̱r. Tamam. Cɛ jɔk i̱ la ben bɛy kuɛ i̱ te do̱r zaman kɛn ben ku in da̱a̱ video cɛ. Where were you zaman dä kolo? Ɛ? Kä kui̱ bä ŋic i̱ kui̱ bä ŋic raan lɛ bi duɔ̱m thok piny. A yɛ ti̱ŋ. Ti luɔy ɛn kä däŋ kɛ luc Tuic facalu. Kä Tuic ben a däk hak ku ba jɔ̱ɔ̱ny. Okay. Tuic ben a däk hak ku ba jɔ̱ɔ̱ny. Lakin yan a ji̱ cɛ lo̱o̱y tin ku luc Tuic facalu. All right. Kä cɛ lo̱o̱y tin ku luc Tuic facalu aliw. Number one, wek Tuic a yak luel Lina Parek a ci mat kɛ ka Kuany Wäl. Ka Kuany Wäl in kony. A Kuany Wäl ba jak kuny kan. Tarik di wek a Kuany Wäl a ŋiɛckɛ. Okay. Kua cɔk a ki ya. Kɛ kɛ cɔl politics a ci ni permanent enemy. Politics a ci ni permanent enemy. All right. Alɛ ba thɔr kɛ gani mudu min ajli enemy jadid. Ku ben ku tɔŋ dun ben ku lɔk duɔk. Ɛ kita fi siasa kɛ. And that's why kɛ lu siasa kɛ dirty. All right. Kua ba kena ba tɔŋ di ba goth kɛ ga Kuany Wäl kɛ yɛn wä ga Kuany Wäl ɛn goth den. Kɛn ci dɔm alaga khalis kɛ ga Kuany Wäl. Mashi khalis. Ɛ yɛn ya dhar ku ba break ja nyai. Ku jal a ben kɛ wä ci Garaŋ Dit yɛn jam. Garaŋ Dit kuɔ ki jam kuɛ ki ben bey. All right. Kɛ bi a bey ɛ wä ci Garaŋ Dit cɛ lɛ lueel. Lɛ yɛ lɛ ŋɛk kɛ yɛ toc. Kɛ yɛ ran wan ci lat. Ɛn jɛ ben thiec ku lɛ na jɔk Madiŋ Awil ɛ ŋa kɛ toc. Ti ci Garaŋ Dit ɛ jaŋ ŋic wä ra dee nu yɛ ka ya yɛ kɛ toc. Kɛ yɛ zat a wi̱i̱ bɛ ŋic nu jɔk wan yɛ lat kä kɛ. Ɛ ŋa toc kek. Kac wan kɛ dan käk ɛ ŋa toc kek. Leno kac wan kɛ ci wun anɛ ma ker tiar kɛ toc a ci bɛ thok a ci bɛ jal. Cɛ tiŋ ka ŋic kumɛ ti ci a ko̱r mɛ tuɔŋ ti cien thok thin. We know it. Ka gɛ a ci bɛ thok käk. Lakin a kɛ ki̱th kɛn ben ɛ ŋa luk a bɛ. Kɛ ki̱th la̱t kɛn ben ben ɛ ŋa luk a bɛ. Okay. Ɛn ɛ sual a thiec ka kɛn nu yɛn Garaŋ Dɛŋ a go̱r ku ci jaŋ ŋic. Wä ra dee ka ya yɛ kɛ toc. Ku na jɔk kɛn kä kɛ ŋa kɛ toc. Tamam. Fa ɛn kɛn a wi̱i̱ bia wathɛ. Raan ca wi̱c ba kädɛ ba jam jɛ pɛy. Ɛ kɛn mak thin cɔl Simon D. Cɛ ti Simon D is 27 years old. Okay. Ɛ man nimir talata ya cok. Ku politics a ci ni jɛ umur. Okay. Lakin ɛ kä tɛt ɔ kɛ yɛn in a liw. Because ɛ man thin ci la yɛ kɔ suit. Bu muur ɛ diaar Junub kɛ ka lat. Yani awal suit ɛn cieŋ. Ɛ suit ɛ coth yɛ kɔ bu muur ɛ tik bu bɛ lat. Second suit in ci ja bɛ cuɔth a kol. Ɛ second suit cuɔth yɛ kɔ ben Tuic ben bɛ lui apologize. Ɛ ban dhɛn mazlum. Cɔka min jiɛm min kalam akbar min wen. Kwes, lakin ɛ man dhɛn mazlum. Ɛ man ci yɛ use kɛ dahiya. Ran cɔl Garaŋ Deŋ Aguer ku siasin kɔk Madiŋ Awil. Okay. Ku ɛ man a yik fursa. Ana mutakid mumkin yarfa nafsu. All right. Kɛ din a tet wä kɛ yɛ din a liw. But a lɛ ben kɛ hagiga. Ka yan an ki kaŋ guat yɛn. Ka kaŋ lui provoke hatta. Ka kaŋ lui video hatta. Ku an ki kaŋ luɔt kɛ yɛn, ku an ci kaŋ luɔt kɛ yɛn. Lɛn yan wä yɛn ci ni rɔ rɔm thin. Fikriyan kida ci ni rɔ rɔm thin. Siyasiyan kida ci ni rɔ rɔm thin. Because yɛn tɔŋdɛ Madiŋ Awil ɛ tok ɛn kony. Tɔŋdɛ nɛn ɛ Bol Mel ɛ tok ɛn kony. Tɔŋdɛ nɛn a mur diaar Junub kɛ ka lɛt kɛ. Ku yan a tik taban. Kwes. So a ci ti rɔ rɔm thin khalis. Yɛn ya bardu a ŋiɛ junu yɛn a ci yek use. All right. Yɛn rada lui hene yɛn. So a ci ŋilɛ ba kaŋ luel kɛ yɛn khalis. Lakin ɛ wät lɛ ba luel ɛ wät ran te yɛ kɔ cien ɛn lɛ ba cɔl ɛn. Ci mɛn yɛn Simon di kakɛ a ca lɛ ba kaŋ bɛr. Lakin ɛ Garaŋ Deŋ Aguer ɛn ban kakɛ a ba kɛ ga bɛr lɛnu kakɛ a ben through ɛ man thin ɔt kɛn. Mashi. So kɛ ma thin nɛ ma lɛt ɛn Tuic. Nɛ ma lɛt ɛn Tuic. A ci Tuic lɛt wädiɛ. A la Tuic wä ci kä ɣɔk pec kɛ ben bɛ ku la Tuic. Mi lɛt ɛn a Cuɛn Deŋ Ajiŋ lɛt wädiɛ. A ci lɛt wädiɛ. Okay. And I'm very glad a ci ben bɛ wun bi lu apologize. Kɛ ti apology kan jamil jiddan. Lakin dee kɛ ca gɔɔy thin apology. Apology ci ben bɛ kɛ Tuic lu recruited. Kɛ ti kä wi̱c Tuic kä ci Garaŋ Deŋ Aguer kä ci tooc kä dee kä wi̱c Tuic. Kä dee tɔŋ bik la thor Tuic kɛnɛ ɛ kɛ ba ja luɔc video tomorrow. Ba ja bɛ tet ja path. So kɛnɛ kä wi̱c tomorrow. I will come in tomorrow morning. Fa kɛnɛ bɛ puɔl itɛn. Lɛ ben kɛnɛ unity. Ɛ riec Tuic ben wala lina kara unity Madiŋ Awil kɛ kä Tuic. Wek Tuic a kuec wek a kuro kum wala ɛ siasa in ja dit riɛmɛ. Unity Madiŋ Awil kuet te thin. Ŋuɔ̱t ma yar. Cir kɛn i kaŋ ti̱ŋ kɛ ila käk Madiŋ Awil ic. Madiŋ Awil ɛ käk kɛ lo̱o̱ Juba tɛn kui̱ kɛ kaŋ ti̱ŋ i cɔl thin kul tok ba jam thin. Cɛ ti kä kuanɛ Tuic a yɛ kɛ lo̱o̱. A cin ba̱ny Madiŋ Awil ben raan toŋ ben raan cɔl Atany Wɛk. Kua Tɔny Wɛk ɛ ben kɛɛrɛ zol fukahi, zol charismatic, zol sida nas. Okay. Ɛ sadiq lɛ Tuic. A ciɛ ben kɛ Madiŋ, ɛ ben kɛ sadiq lɛ Tuic. Lakin rasmiyan kida ba̱ny Madiŋ Awil ci kaŋ ben käk Tuic. Yin ci la. Yani ɛn a kac a kɛ ti̱ŋ kɛ ben käk Tuic shadid, a kac Tuic yith kɛ ka ben. Ku ja buɔɔr kɛ ka ben. Tem na wek a kɛ piny tem kɔ balɛ ti mec thui kädi ku Madiŋ Awil ti ci li yitɛn. Where is that relationship? Where is that unity a kɛ luel kɛn? Unity kɛn ku tɛthin kä ciɛ li̱n a pɛrɛ kɛn ben tem kɔ. Because li̱n a pɛrɛ kɛ individual. Ku kɛn ɛ luel a ci lɛ bi community, a ci lɛ bi unity di̱i̱ri community bi tem kɔ. Cɛ ti kɛn ɛ luel a ci lɛ ba alaka dueeni ni raan cɔl Ŋuɔ̱t Mayar kɛ yi bäny di̱i̱ri Tuic. Kɛ yi la käk Madiŋ Awil ic. Ku yin ka̱a̱c kɛ Madiŋ Awil a ci lɛ bi li̱n a pɛrɛ kam bɛ tem kɔ. Lakin ɛ unity te thi̱n in a kä ti. Okay. A rɛk a luel raan thia̱k a pɛy di̱i̱t ɛ yi̱n tok kɛ raan cɔl Garaŋ Deŋ Aguer a wek a friends. Lakin other than that, I have never seen anything. Okay. So kɛ wek ti dee tin, tini kac rom thin siyasiyan kɛnɛ path bia yɛn clear that ma inu, ba siyasa ba taw thin. Okay. Fa kɛ wek bay. A ya yök ni Tuic a ca kem. Tuic a ca kem. Ku Tuic a ca dot. Kɛ kä diɛn a lueel kɛ right idea. Ku yɛn an ci bä kaŋ biɛt siyasat kɛ lo̱c Madiŋ Awil keek wä di nu kädäŋ a bia lo̱c kɛ community. Ku lɔr yi ŋɛk ba math kädäŋ wä ba la cɔl a bit ku yi ŋɛk lɔr ba math kädäŋ cɔl a bit, it's not going to work with me, with Tuic. Okay. Lɛni kɛn cɛn Junub ben wi̱c ku kakɛn. I did not become a rebel well kɛ. Acan ni yan bi community bi siasa bi lo̱o̱ kɛ communal. Okay. Ya na ki ka wee bɛ opposition. Acan ma ben bɛ fi system ben tharɛ na kidɛ. System cikɛ community kɛ siasa cikɛ kɛ lel thou. Okay. System ci raan cɛn raydɛ cɛn in lueel. System ɛ community leaders ɛ kek a politician. Ku jakä position den jakä a yik use bikɛ kac kɔk lui oppressed ku bikɛ voices kɔk bikɛ kek lui oppressed. Community leaders ku kɛ muwatinin adi kan kwes. Lakin wee kui̱ kɛ ba ŋic inu ba̱ny communities a siasin. Ku kɛnɛ kɛ lueel ben ɛ ya kɛn wä ni marbut bɛ interest den ɛ ya kɛn wä ni marbut kɛ siasa. Izan inu kɛ ka cɛ genuine. So ya Lina Parek a ci la bi siasin mat communities la rom fi siasat kɛn kɔk bi ka bɛ lueel sɛk to an end. It's not going to happen. Okay? It's not going to happen. Yɛn ya bardu siasa ci lu galifu community. I'm not gonna fall for it. Lena cin kɛ community mat kɛ siasa. Te cie luel kɛ siasa kua ci lɛ kɛ community kɛ lɛ kɛ community. Lakin a ci lɛ bi bany community bi a siasin. Kuɛ kɛ mashakil siasiya kɛ lu rabatu bɛ community. Ashan inu a jam kɛ lɛ liin ci lɛ ba jam in ci community lɛ cɛ dot. A jam kɛ luel yin ci community lɛ cɛ lat. A luɔi siasi luɔi criticize kɛ luel yin ci lɛ ba jam kɛ ashan in ci bany community lɛ cɛ lat. That is not going to work. Ku raan luɔi kɛn encourage ɛ raan cɔl Kiir Mayardit luɔi encourage. Ɛ Kiir Mayardit ci la dhin bi community bi mat kɛ siasa. Ashan to control communities. So yeah, and I did not become opposition. Ashan inu ya ban bɛ luɔi sakutu by the same system that I'm criticizing. Okay? It's not going to happen. Fa wek tuec ki diɛŋ bɛ lɛ wek ki. Te dee gɛn ki luɔi. Kuɛ kɛ rɛc maslahdun at the real core community level kɛ wä jam. Lakin a yɛ community ci lui weave by politicians who have their own interests and they are protecting their own interests to come and silence Lina Parek for their own political interest is not going to happen. Ɛn ɛ kui̱ bɛ lɛ wee tuec. Yeah, Lina Parek, I will continue to speak as Lina Parek. I will continue to have my platform. And I am responsible of every word I will. Okay? A cin Twic lɛ ba authority de bɛ yɛ use or bɛ his political position or his employment kɛ hukuma bɛ yɛ use bɛ na luɔi sakitu. Ashan buga wathin tamaman. Okay. Mafi zol. Aliw, a kinɛ dhieth aliw Twic. Kua ci bi kaŋ ben Twic. Lenu kɛ cɔl hurriyat al kalam ɛ mafrud ikun mawjud. Okay. Freedom of expression ɛ mafrud bi a mawjud. A ci raan li bi kaŋ bɛ duŋ thok piny. Wari inu yen kɛ community leader, while inu yen kä luel kɛn a lui muwatin de a lui oppress indirectly. Ka yɛn an ci ba lui sakitu by community. Inɛ kui̱ ba ŋic. Otherwise, gudan ki ben be kɛ ya opposition. I am an opposition because I am against community being mixed with politics. I am an opposition because I am against community leaders being politicians, okay, and manipulating communities for their own interest. I am an opposition because of all this corruption in local communities kek. So yeah, and I cannot be silent by the same system that I am criticizing. Fa wee Twic ki diɛ wee bɛ lɛ wee kan bak piny. Tene maslaha Twic ka ya man Twic ka ca kɔŋ rac. Ku yɛn lɛ bä thou min ajli Twic. Okay. Ku kɛ rac Twic gup a ca lɛ bä kaŋ lo̱o̱ khalis. Kɛ rac Twic gup a ca lɛ bä kaŋ lo̱o̱ khalis because that's my own responsibility ka ya man Twic. Lakin ɛ wɛ dunu bi Twic to use politics ba bɛ lo̱o̱ silent ɛn a liw. Okay. System kɛn a ca lɛ bä kaŋ lo̱o̱ encourage. Kua dɔk Twic ɛn kä de kä ca wuɔc kä raan ɛ wac and I will accept it. Mal raan ɛ ben ɛ wac. Kua dɔk Twic ɛn kä ca wuɔc kä gam. Lakin a ya tiŋ kä wi̱i̱ ba duɔm thok piny using politics. Okay. Ashan tiradi al akhirin kä ca gam. Ti nan a tiŋ inu yin, you are being used to silent me when I'm critic of government, kä yin ca pal. Lakin a dɔk ɛn kä yi man Twic, you are very welcome. Okay. So All right? Ɛ yɛn ɛ kakɛn. Now, kä diɛ wä Madiŋ Awul ci bi thok. Kɛ cɛn ɛ thok kä ki. Kä da̱a̱ te kɛn ɛ da̱a̱ te. Dee dee kɛ rɔ ya a ci bi thok because dee Madiŋ dee ŋut te social media kɛ lɛ dɛn. So Madiŋ lɛ dɛn kä gɛ a ci Madiŋ tok. Okay. Ɛ Madiŋ thiaar. Kua yɛ Madiŋ thiaar ka mi̱th Madiŋ Awil. So a ŋut ɛ ben ben ya kɛ ŋut kä gat kä gup. Ku yi̱i̱n a yɛ lɛn i̱ wi̱c salam. Usas ŋuɔ̱t kɛ jɔk kaŋ la bä kac kɛ bä kɛ la duɔ̱m thok piny. A ca kɛ li̱w bä kɛ duɔ̱m thok piny. Kɛ tɛn in däk yic bä yɛn a lɛ yɔ̱ɔ̱k ni li̱n a parik. Lä jɔk muɔ̱l. Lakin an ca lɛ bä muɔ̱l kɛ yɛ lätdɛ. Okay. A ca lɛ bä ka muɔ̱l khalis kɛ yɛ lätdɛ. All right. So kɛ yɛn kɛ cɔl salam. Ɛ ciɛ one way street. Ɛ two ways street. So jɔk kaŋ them da pa dhuk ti ni ma dhuk ran cɔl Garaŋ Deŋ Aguɔr ku lɛk yɛ ni yɛ li̱n a ca dɔk kuɔl wan kɛ dee yi̱n kac kɛ lɛ li̱n a kak dɔk kek. Okay. So a ci ka dɔk ka yɛn a yoc ni ba lɛw li̱n a. Lakin a ciɛ yɛn wɛ duɔ̱m thok piny. A cam bi ran cɔl Garaŋ Deŋ Aguɔr bi luɔc please. Ku Garaŋ Deŋ Aguɔr kɛ na dɔ̱ den a ca do̱o̱t kɛ bäny a wulis fi Juba. Garaŋ Deŋ Aguɔr a ya do̱o̱t kɛ yɛ senior advisor ɛ Bol Mel. Garaŋ Deŋ Aguɔr a ya do̱o̱t. Okay. Kɛn yik kɛ kiɛth kädɛ ben kɛn yik a cin smartphone. Bi ka ja lat wä dɛ kɛn ɛ Bol Mel. Ɛn yɛn ɛ kakɛn. So kɛ wek tuec. Wek tuec wek ca do̱o̱t a ca lɛ gɛn a ca lɛ wek wen. Ɛn wan da̱a̱ wek. Ku köl ban tɔŋ dhuk ba cɛl ic wä dɛt a ca wi̱i̱ bi dɛk piny goth. Ku lɛ li̱n a ŋui̱ lo̱c in kɛ cit kɛn. Ŋiɛckɛ wek da̱a̱ kek ma thin kua ca kɛ puɔl.